Icahe kintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata? Gufata ni iminsi yose. Ushobora kwibaza yuko ari ibibazo. Ndahira ndagahanwa n'Imana. Nicahe kintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata? Ni nk'umwanya ntashobora gufata kubera urihuta cyane, naho umuntu agenda anyaruka gute ntashobora kuwufata. God have mercy upon us. Muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, harimwo abantu babiri rurangiranwa bavugamo Samandari naye na Runyonga, bapfana iki? Bafana ikintu. Ikintu c'igiki? Samandari barafana ikintu. Barahutse. Muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, haravugamwo abantu babiri rurangiranwa Samandari naye na Runyonga, bapfana iki? Samandari na Runyonga, icyo novuga se canke na serume canke ni aba umwami n'inzenye n'uganzwa. Muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, harimo abantu babiri rurangiranwa, umwe yari Samandari, uwundi ina Runyonga, bapfana iki? Nibaza yuko bapfana ubucuti, ni ubugenzi, bari abagenzi. Salut les gens, murabeze neza abakunzi ba No Repentance 9 TV. Uyu munsi twagarutse muri Check the Mic. Reka mbarinde gusaba nzige subscribe, j'aime, commentaire na partage kugira ngo uzokomeze ubona ibiganiro byacu. Uyu munsi rero ni show, gumana nanje. Sawa? Ni sawa. Witwa? Nduwimana Alice. Simana Bonaventure. Twiranzi Queen. Jean d'Arc. Letitia. Riannick, nitwa Frank. Frank, nari mfise utubazo dutatu nshaka kubaza. Ica mbere, ni cahe kintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata? Ni nk'umwanya ntashobora gufata kubera urihuta cyane, naho umuntu agenda anyaruka gute ntashobora kuwufata. God have mercy upon us. Icahe ikintu umuntu agendana igihe cose ariko adashobora gufata? Ntacyo nzi. Icahe ikintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata? Ikintu umuntu agenderako ni Ikintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata. Gufata ni iminsi yose. Nicahe ikintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata? Umuntu agendana ni vyinshi. Bwa mbere ni mpemu n'Imana. Nicahe ikintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata? Ushobora kwibaza ko ari ubuzima. Nicahe ikintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata? Impemu. Ushobora kwibaza yuko ari ibibazo. Ndahira ndagahanwa n'Imana. Akabazo ka kabiri, muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, harimwo abantu babiri rurangiranwa bavugamo Samandari naye na Runyonga, bapfana iki? Bafana ikintu. Ikintu c'igiki? Samandari barafana ikintu. Barahutse. Muri kahise k'Uburundi, umuyaga w'ikirundi, eh? Twarize twumva abantu babiri rurangiranwa, Samandari hamwe na Runyonga. None bibaza ko bapfana iki? Ivyo je ntavyo nzi kweri. Muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, harimo abantu babiri rurangiranwa, umwe yari Samandari, uwundi ina Runyonga. Bapfana iki? Nibaza yuko bapfana ubucuti, ni ubugenzi, barabagenzi. Muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, haravugamwo abantu babiri rurangiranwa, Samandari na ina Runyonga. Bapfana iki? Ico bapfana, déjà abo bantu ntibanabayeho. Nanjye nibaza yuko bari basangiye akaranga cya buri gihugu. Muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, harimo abagabo babiri rurangiranwa, Samandari na ina Runyonga. Bapfana iki? Nta Muri kahise k'Uburundi, mu mayagwa y'ikirundi, haravugamwo abantu babiri rurangiranwa, Samandari na ina Runyonga. Bapfana iki? Samandari na Ena Runyonga, icyo novuga se canke na serume canke ni aba umwami n'inzenye n'uganzwa. Akabazo ka nyuma: fise ingwe, intama hamwe n'ibijumbu, shaka kubijabukana uruzi, ingwe ntizoge intama kandi intama ntizoge ivyo bijumbu. Mbega nobijabutsa gute? Wotangurira ku ntama, intama umaze kuyishikana hakurya, ukaca ugenda ukazana ivyo bijumbu, hama ubishikanye ukaca utora ya ntama ukayishikanayo, ukaca uzana iyo ngwe ukayishikana impande ya vya bijumbu, ukaca usubirayo ukazana intama. Fise ingwe n'intama hamwe n'ibijumbu, shaka kubijabukana uruzi. Mbega nobijabukana gute, ingwe itariye intama, intama itariye ibijumbu? Mu bisanzwe ico ndibaza ntigikunda kubera byose biri mu mazabira, niko novuga. Fise ingwe, intama hamwe n'ibijumbu, shaka kubijabukana mu ruzi ndabishikane hakurya. Fise n'ubwato, ubwo bwato bujamo umuntu umwe n'igikoko kimwe. Nobijabukana gute kugira ngo ingwe ntize kurya intama canke ngo intama ize kurya ivyo bijumbu? Nobigenza gute? Umanza ukajabukana ivyo bijumbu, hama ingwe, kubera ingwe idashobora kurya ibijumbu, hama impene igahereza. Sha warihuse yarapfuye. Nutangura kujabukana intama nkayishikana hakurya, nshitse hakurya nkagaruka nkatora ibijumbu nkabijana, ndabishikanye hakurya nca ngarukana ya ntama ndayisubiza ino hakurya, nca mfata ya ngwe nkayijana hakurya, nca ngaruka nkatora ya ntama. Fise ingwe hamwe n'intama n'ibijumbu, shaka kubijabukana uruzi. Fise n'ubwato bujamo umuntu umwe n'igikoko kimwe, kandi bisaba ko utwara kimwe kimwe ku buryo ingwe itaza kurya intama canke ngo intama irye ivyo bijumbu. Mbega wobijabukana gute? Nobanza kujabukana izo ntambwe Kabaye. hama nkaca nsubira inyuma gutora vya bijumbu navyo, hama nkaba mpejeje. Fise ingwe, intama hamwe n'ibijumbu, shaka kubijabukana uruzi. Fise n'ubwato, ubwo bwato bujamo umuntu umwe n'ico gikoko kimwe ngira njabukane. Icitonderwa rero, bisabwa ko ingwe itaza kurya intama canke intama itaza kurya ivyo bijumbu. Nobijabukana gute? Nshaka kujabuka ndashobora kujabukana ingwe kwanza, hanyuma mu nyuma nkaza kujabukana ibijumbu, hanyuma uwundi mwanya nkajabukana intama. Le monde part en couille. Fise ingwe, intama hamwe n'ibijumbu, shaka kubijabukana uruzi. Fise n'ubwato bujamo umuntu umwe n'ico gikoko kimwe. Nobigenza gute kugira ngo njabukane ingwe nize kurya intama, intama nize kurya ivyo bijumbu? Ni kwahe ukuntu nojabukana kimwe kimwe bigashika vyose amahoro? Bishika amahoro byose. Bigenda byose bihuza. गुरु हाँसते हो क्या? Tugeze muri mwanya mwiza aho dukunda kumva inyishu z'ibibazo vyagiye biratangwa. Basha, nukuri muri myangusha vraiment. Okay, ikibazo ca mbere nicaye ikintu umuntu agendana igihe cose adashobora gufata, ni igitutu. Ikibazo ca kabiri cavuga ngo muri kahise k'Uburundi, mu marago y'ikirundi, harimo abantu babiri rurangiranwa, yari Samanda ari nayo na Runyonga. None bapfana iki? Vy'ukuri ntaco bapfana kuko ntibigeze babaho. Ikibazo ca gatatu cavuga gutya: mfise ingwe, intama hamwe n'ibijumbu, mbega nobijabukana gute kugira ngo mbashe gushikana kimwe kimwe ukwaco? Ica mbere wari gutangura gutwara intama, intama uyishikanye ugaca usubira inyuma gutora ingwe, ingwe uyishikanye ugaca utora intama ukayisubiza inyuma, ugaca utora ibijumbu ugaca ubitwara kuri ya ngwe, hama ukagaruka gutora ya ntama. Vy'ukuri nizo zari inyishu. Wakoze kubana natwe, naye ikindi gihe. Ciao ciao.